23, 20. Kĩu nĩkyo kĩtumi twavika vandũnĩ vaa, mwĩthukĩĩsya wa Atongoi TV, wĩthĩe nĩtwaneena, nĩtwethukĩanĩsya, na twamanya w'o wa mũika ũũ nĩw'o wĩthĩa ũilyĩ ata. Karibuni sana. Asante. Haya, asanti sana. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Dennis Mũthanja Mũlwa, nĩsyaĩtwe Ũkamba wa Kitui, na ngenda kwosa mwanya ũũ nĩkethye mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na ngũmũthaũkya tũkwatĩanĩe mpaka mwisho wa kĩvĩndĩ kĩno. Nĩ mũvea. Nĩtawa Mũthokya, nakwa nĩtawa Betty wa Mwanĩ. Yu tũlika nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Amũika mena mwanya mũseo wa ũtongosya 2027. Vau nĩvo tũkwambĩlĩlya. Twambĩlĩlya na kũya kwĩ Dennis. Yes, amũika mena mwanya mũnene wa kũtongosya 2027. Na vate ndĩi, makatongosya, lakini makatongosya under one condition. Only if ketha makauma kwĩtha spectators to real decision makers. Yeah, so nĩ mpaka mose kura, nũndũ game yambĩĩa vau. Nũndũ ningĩ ona ũketha makwenda kũnenga amũika kĩvĩla, maisoma manenge kwa kanya. So they must register as voters, na makwetela 2027, mai makakũne kura. Ĩsu nĩyo nzĩa ĩla amũika matonya kwosa ũtongoi nayo. Aha, Stephen nako. Yeah, ĩĩ, nĩngwasya kana amũika 2027 mena ĩviso ya kwosa mwanya katika ũtongoi. Nũndũ twasisya kwa ngelekany'o, Kenya yitũ ũndũ ĩilyĩ, ĩwa 75% nĩ amũika. Kũmaanisha andũ ala mate amũika nĩ 25%. Ĩĩ, kũmaanisha kana amũika twookĩla twĩ 75%, ningĩ twĩonele kũliko 25. Kũu ĩkamaanisha kana tũkoosa mwanya wa kwĩsa kwĩthĩa twĩna namba ĩla nene. Namba ĩla nene vyũ katika ũsakũani witũ wa mwaka wa 2027. Na ambapo twĩona kana andũ asu me 75% kana asilimia isu 75, 70% ya andũ asu nĩ jobless. Kwoou amũika 2027 mevo nĩ kana wĩthĩe kĩndũ kya mbee nĩ mambo fight kwondũ wa percentage ĩno ya 70% ala nĩ jobless mate wĩanĩ. Nũndũ ningĩ 75 ningĩ inya 70, yatala 5%. Kumbe ti 5% nĩ mwa amũika ala me wĩanĩ. 5% nĩ mwa amũika ala me wĩanĩ. Kwoou 2027, twĩ amũika twĩvo. Nĩ kana wĩthĩe at least rate ĩno ya 70% ya andũ ala mate wĩanĩ. Wĩthĩe twĩ ta amũika nĩtwaikita. Kenda wĩthĩe nĩtwathĩĩa, wĩthĩe nĩtwamĩtheesya vyũ vatonyeka. Kwoou amũika twĩna ĩvisu ya kwĩthĩa ũtongoinĩ wa 2027. Yes. Dennis, waweta kana amũika mena mwanya mũseo vyũ na wasya kĩndũ kya mbee nĩmaĩlĩte kwosa kura. Yes. Of which nthĩnĩ wa by-election ila sinavĩtie, wasisya mũno andũ ala maneyandĩkĩthasya amũika mena ĩyumĩlyo. Na andũ ano, the aged, andũ ano akũũ ta mwaitũ maitũ masya, ai, amũika aa kweli no mathi kũolya lainĩ masaa asu onthe makũnĩe mũndũ kura. Nũkwona kweli amũika maĩsa kwĩyumĩlya makavange lainĩ mose kura, na eka kũvanga lainĩ kwosa kura, makeyumĩlya makũne kura 2027. Nĩ sawa tũnonie meyumĩlya nthĩnĩ wa mass from mass, matwaĩsya maandamano, lakini kwosa kura mainoneka meyumĩlya. Kyo thĩna ĩmwe manalile yumĩlya nĩkĩ, na mũtonya ũmea ata? Okay, kĩla ndonya kũkũlya IEBC kĩndũ kya mbee, kĩla maĩle kũelewa ĩũlũ wa Gen Z nĩ kana Gen Z nĩ mũndũ wa kwenda ũtwaĩwa kura valaĩ. Nũndũ kĩndũ kya mbee warata ũsũva oyu, ta kũna Ũkamba kwitũ, wĩsaa kwĩtha kura syĩnenganwe ovisinĩ wa IEBC. Na ũkwĩsa kwĩtha o mũndũ wa mũika kuma vala etha kũthi ovisinĩ wa IEBC no ngarama ĩngĩ. So, kĩla kĩtonya ũtuma amũika malea kwosa kura, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Na kya kelĩ, ketha vatonyeka, ũkesa kwĩtha IEBC no matambũke kũla isionĩ. Makavanga na amũika, atongoi ma amũika, na makavanga mũthenya ũmwe bora wĩthĩe ne mũthenya wa work days. Makathi, makakomana na makamanenge kura. I think vau nĩvo amũika matonya kwosela kura. Lakini, vaenda ũu vendetwe, amũika ndikwona makwĩsa kwosa kura. So it's up to IEBC, matambũke isionĩ na manenge amũika kura. Yeah. Ũtongoi ũla wĩvo ũyu nũnengete amũika mwanya wa ũtongosya kana kwĩkonĩa na ũtongoi? Stephen. Okay. Kĩndũ kĩmwe ndonya kwasya nĩ kana amũika ti aĩ mekwenda kumaalũka. Nĩmakwenda nĩ kumaalũka mose kura. Lakini Betty, ngũkwĩa kana ve kĩndũ kĩtawa transparency and accountability. Na kwĩ isuo ũkethĩa kwa ngelekany'o ĩla ngwatĩĩe, ndikũmanya vaa mbee ũkinya na vaa ĩtina wende ũndũ uma. Ndĩsa kwatĩanĩa naku. Tiw'o ningĩ? Kwoou ta serikali yitũ ya Kenya, ithyĩ amũika kabisa, kabisa vyũ. Kwanza yu anatũiwa kabisa vyũ tũte kũla mai. Nĩkĩ? Kwĩna kĩndũ kĩtawa transparency, Betty. Na ĩla IEBC kwa ngelekany'o, twoka twosa kura, nĩtwosa kura twĩna ĩla ngoo ĩmwe ya kũkũna. Kwĩthĩa nĩtwachange, nĩtwete maendeleo. Lakini with time, vaya kenda ila ala maũsũngĩo make mesa ũsoma. Ũkwĩthĩa pena mabadiliko na pena hidden game, ambapo nĩtũkũwasya chini ya maji, for example. Na nĩkyo kĩtumi ngũkwĩa kana kĩndũ kya mbee, yu amũika, kĩla kĩtonya ũtuma matavithũkanga mũno, makavithũka makosa nini, makosa kura. Nĩ kana kĩndũ kya mbee, vaina ĩla transparency katika both IEBC na atongoi maitũ. Nĩkĩ? Ĩla vena kĩkundi mbee, ndĩsotandi. Tiw'o? And that's why tũtũmĩaa kyeni tũkamulĩka. Na ve kĩndũ wakũlya katika ũtongoi, serikali level kana nĩnengete ũtongoi, youth mwanya katika ũtongoi. Nĩkũkwĩa kana ĩ 100%, nĩngwona matũnengete 20%. Ona ndĩnesa kũvika half of the 100. Na nĩkyo ũkwona kana reshuffle ĩla ĩnekiwe kana ũtongoi ũla ũnokie yu wa 2022, wathi katika data, wĩthĩa kana it is only this time whereby youth, they are involved in the government. And actually, wĩthĩa kana twasisya myaka ĩsu ĩna kwĩ ĩtina, kwĩnethaa na youth me katika government. So imagine twambie ũshanuka na twambia kũiva twendete na mbee. Kũ 2027, even though they are not involving us in some parts of their leadership, but come 2027, nĩngwasya kana youth, kana Gen Zs and millennial, me tayari kabisa. Me tayari kenda wĩthĩe either they like or not, matwĩkĩte katika serikali kana matatwĩkĩte, twĩ ũtongoinĩ nthĩ. Yeah. Dennis, wĩona oyu kwĩna ateti aingĩ, kwanza abunge, wamasisya nĩ aged, mena tũmyaka o tũseo. Ũtonya kũmea ata? Nũndũ wona aingĩ masya nĩ ovo, angĩ measĩte nĩ ovo, na ngũka ĩngĩ. Myanya nĩmaĩlĩte ũthi ũmũĩa ĩ, makatiĩa mũika ĩ, kana maĩlĩte ũmamany'a na mũika ũsu? Okay, kĩla ndonya ũmatavya nĩ kana ĩvinda yoo nĩ ĩthelu. Na manenge amũika mwanya mathũkũme ene nthĩ. Nũndũ wĩa ũsu mathũkũmaa, ve na amũika mengĩ matonya kũthũkũma nesa na makatethya ene nthĩ, nũndũ kyelelo kya mũtongoi w'onthe nĩ andũ matetheke. Vai kĩndũ kĩngĩ. Yu lakini namo atongoi asu matũandarĩtĩaa mũno andũ ma mũika. Nũndũ yu twoka maũndũnĩ makũnĩtye ũtongoi, nokyo kĩtumi the factor ya age ĩlikĩlaa vau. Na kĩla ndonya ũmatavya nĩ kana age kana myaka ndyaĩle kwĩthaa yĩ ĩmwe katĩ wa determinant factors sya mũtongoi ũla tũsakũa. Twaĩle ũsakũa mũtongoi based on what he brings to the table. Kĩla akekĩa, ũndũ akathũkũma andũ ma ward ĩsu yake, kana o county, na Kenya yonthe. Kwoou matũnenge mwanya, na matũtate na 2027 manenge amũika mwanya, makeyonea na metho, nũndũ nyie ona nĩvangaa mũtongoi ũla e kĩvĩlanĩ, ona ndaĩle kũneenea maendeeo ala ekĩte. Ketha nathũkũmĩte, ene nthĩ makona, na makamamakĩa wĩa woo, na menda ũmatũnga based on what they have done, makamatũnga. Exactly. Kwoou, matũnenge mwanya ta amũika, na mekethe na ĩtomo, mekethe mailye Farao. Nũndũ Farao aĩ mũtongoi mũthũku mũno. Ndendaa syana sya Isilaeli siũthi, ndendaa syana sya Isilaeli sikuma Misili kũla syakwatĩtwe ũkombo, si Kanaani sikatetheke. Kwoou matũnenge mwanya na tũkamony'a. Nĩ mũvea. Tũyavuka kũnewa mwanya. Ndiona amũika mwasya tũnengei mwanya, tũnengei mwanya. Nĩ inyuĩ mũmanthe myanya. Wasya mũnengwe, ndiona. Nũkwona mĩtandao nĩkatetheesya kumĩlya ũtongoi wa mũika nthĩnĩ wa ũsakũanĩnĩ twathi. Mĩtandao ya ũmũnthĩ nĩ ũndũ nĩtũnonaa nthĩnĩ wa maandamano, amũika manatwaĩsya mbũmbano syoo nthĩnĩ wa mĩtandao, maitwiti na mayĩyumĩlya, ti aĩ manendaa andũ tũno makasya, "Umĩlai tũthi." Manangĩta ũvanga tu mĩtandao na mayumĩlya. Nũona mĩtandao ĩno ĩkatetheesya kumĩlya ũtongoi wa mũika 2027, Stephen? Okay. Mĩtandao ĩkatetheesya. Na ĩkatetheesya kwĩsĩla nthĩ kwa ngelekany'o. Oyu ĩsuo nĩ vandũ ta Ilovi. Naku wĩ Masakũ. Nĩtũ communicate, ũkethĩa nĩnamanya kĩla kĩendee Masakũ, bado nĩ vaa Ilovi. Na kwa ngelekany'o kwa nzĩa ĩno kana ĩmwe, na ĩndĩ ve kĩndũ tũnaonie back ĩla kũnaĩ na maandamano. Betty. Imagine andũ nĩandamana, wĩthĩa Masakũ andũ nĩmeandamana, na kũwĩthĩa Busia andũ nĩmanaandamana. Na all about, ũnethĩaa maandamana kwondũ wa reason ĩmwe kwa ngelekany'o. Nĩ kũmaanisha kana ĩla kũnookie improvement ya mĩtandao, mĩtandao ĩsu nĩnachangie vanene mũno vyũ. Ũkwĩsa kwĩthĩa wĩ vala wĩ, no ũcommunicate na mũndũ ũte vakuvĩ nake, lakini mũkaĩthya na waso ĩmwe. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona Gen Z kana youth ala mokie yu, makwasya kana makasinda. Nĩkĩ? Kĩndũ kya mbee twaneena na wasya ũmwe, ona ethĩwa nĩ mĩtandaonĩ, Betty. Twasye kana nĩtwasakũa Betty ta mũtongoi witũ. Tũkethĩa na one reason. Nũndũ kĩndũ kya mbee mũtandao ũsu nĩwatwete vamwe. Kumya 100% nĩ support kana mũtandao ĩno yũkie kana nĩ kũtetheesya vanene mũno katika youth kwĩthĩa katika government. Lakini Stephen, ngũlilikana kana amwaitũ kũya mĩsyĩnĩ mathĩsĩ mĩtandao. Ĩĩ. Me angĩ mena tũtururu, sengĩ kwĩthaa network kũ. So, walika mũtandaonĩ mũno wĩthĩa mostly nĩ youth. Na youth asu tũneenea nĩmo matena kura. Nĩw'o. Ũtonya ũnĩ convince ata kana ũtonya ũconvince mũsyaĩĩsya ata kana mĩtandao ĩĩ ĩkatetheesya amũika aingĩ kũlika nthĩnĩ wa myanya ya ũtongoi? Okay. Betty, nĩtwasya kana kĩndũ kya mbee, percent ya mũika nĩ 75. Mũsyaĩĩsya witũ, percent ya mũika nĩ 75. Andũ ala 75 imaanisha kana skilled, twĩ asomu, tũsomethetw'e. Kwoou wasisya amũika, amũika vala mavikie, Betty, wĩthĩa kana nĩ andũ masomete mena wĩ wa kĩlĩko kya ĩvukunĩ, na nĩ andũ bado mena wĩ wa kwĩsĩla AI, na other online activities, like connections mbingĩ sya online. Okay, pena, ta kwa ngelekany'o, pena ũkwĩthĩa nũkwenda kwĩthĩa wĩ mũtongoi, na nũndũ nũkwenda kwĩthĩa wĩna mũtongoi, Betty ũkaseũvya group yaku, ta ya WhatsApp. Group ĩsu yaku waseũvya, basically, vala popote vena andũ 10, andũ ana nĩ youth, na nĩ advanced. Kũu nĩasya ata? Haijalishi aya mena tũtululu, lakini pena ala bado twĩ nthĩnĩ woo katĩ woo, kwĩna ala twĩna smartphones. Kũu ĩĩ ĩkethĩa kana titena wasiwasi. Nũndũ nĩtwĩsĩ nesa vala vena andũ 10 mombanĩwe, four of them they are youth. Yeah. Na Dennis, Betty, kwongeleela na ũu tondũ my friend asya, nĩ kana siasa sya mĩtandaonĩ syĩkokenge. Siasa sya mĩtandaonĩ na ground syĩthaa kĩndũ tofauti mũno. Na tondũ wasya onakwa no nafomĩte group, na naĩ shocked mũno kũ realize group isu ĩna andũ 100. It's only no andũ ana maĩ na kura. So, isu syĩkokenge. Kura syĩna amwaitũ ala mekũla isionĩ. Na nyona nĩ prefer ona kava door to door kuliko mĩtandaonĩ. Okay, mĩtandao nĩ nzeo, lakini mũno ĩtethasya kũpass information. Lakini twoka maũndũ makonetye kura, vau twekwatya mĩtandao vau tũkavalũka flat. Okay, makethaa mesĩ ũkongama. Lakini maikakũna kura, ĩndĩ makakwĩa tuko pamoja. Mheshimiwa twĩ ĩmwe. So, wenda nesa, kĩla kĩseo nĩ kũi ground, ũkaneena na amwaitũ na anau. So, isu nĩyo nzĩa ĩla nzeo. Yeah. Kwoou kĩ kwaku nĩ mĩtandao ndwona ĩkatethya vanene kũsukumĩa ũtongoi 2027? Okay, ĩkatethya kũuniform andũ. But now tũko ũkũninĩ wa kura, ũu ndĩkatethya. Andũ ala mena kura na ala mekũla isionĩ, nũndũ ona amũika mengĩ, ntiũlea menasyo. Yu lakini, mũika aka travel, twasye ethe based Nairobi, aka travel kuma Nairobi, athi Ũkamba ta Makueni akakũne kura. Is it possible? Vaketha na vinya. So twenda nesa, ala atongoi, andũ ma mũika ala maketha makwĩtie ivĩla, mathi ground, malike ground, maneena na andũ ala me based kũla mĩsyĩnĩ. Na I think isu nĩyo ĩkatũtethya. Yeah. Kũkosa ilovia va nthĩ ya Kenya nĩkũũtuma amũika matekonye na maũndũ ma siasa. Stephen wasya kana 70% mai wĩanĩ. 5% me moka nĩmo me wĩanĩ, of which 5% nĩmo mena ilovia. Na wasisya aingĩ asu mena ilovia nĩ yaani ona maikwetye wa siasa sya, maikwetye wa ũteti. Na 70% nĩyo ĩte mbandĩke yĩna mbesa namo makwenda ũteti. Nũona kũkosa ilovia kũtuma amũika matekonya na ũteti? Ĩĩ, okay. Yu, Betty, nĩ kana kĩndũ kya mbee, mbesa nĩyo kĩla kĩndũ kyonthe. Na nĩ kwasu. Nũndũ kwĩ suo ũkethĩa wĩ interview. Ti andũ onthe metha makwatĩte. Nũndũ kĩla mũndũ enda kũ benefit. Enda asisye nĩkwata kya kuma vala ve Betty. Kana nĩna vaa nĩthi vana, nĩ kana nĩkua ngarama ĩsu. And that's why ngũkũlya ithyĩ enzangu ala matũkwĩtye ivĩla. Kĩndũ kya mbee, ve isamũ syĩtawa syama, kana parties. Syama ila wĩthĩa nĩ kana ipe support ninenganae. Kwoou nĩkũlasya kĩndũ kya mbee. Nũndũ out of 75, 70 we are jobless. Meaning that twĩna mbesa ona sya kwĩka campaign. Ona mbesa sya kũmobilize na kũmatavya ĩ. Wanza kuwa ikwata kĩno, wanza kuwa ĩla nĩvoka na kĩno kĩngĩ. Na basically, oyu andũ methi na kĩla mena na kĩla makwete. Kwoou nĩkũlasya wĩthĩe youth kana amũika ala maitũ makwĩtya ivĩla. Tafadhali manthe manthe ũlĩthĩe nĩwalika kyamanĩ kĩmwe kwa ngelekany'o. Vena kyama kĩna South Sudan Mike Sonko. Na nĩkĩlikĩte youth ingĩ nthĩnĩ. Vena kyama kya Green Movement kya Doctor Maraga. Vena kya Wiper. Vena Maendeleo Chap Chap. Kwoou, ĩla tũkalika syamanĩ inya, tũkethĩa tũtonya ũkwata support, ona ethĩa ũkavoya mũtongoi ũla mũnene ũmwe, ndina ngalĩ ethĩ ũkambĩni. Ete ũka kambĩni. Kwoou nyie nĩmakũlasya ũsakĩthĩa, nĩ sawa, yes, it is fact that 70% twĩ wĩanĩ. Kwoou ĩla nĩvatonyeka, tũlike syamanĩ. Ũngama independent tũkavalũka. Kwoou nĩkũlasya youth yonthe vala ĩ, ethĩa nĩvatonyeka, tũlike syamanĩ. Kenda twalika syamanĩ tũkakwata support kuma kũla kwĩ syama. Nũndũ ateti aa ũkwona monthe ala me vaa ĩũlũ, na ala me ĩũlũ, maikwendeea na kĩndũ kĩngĩ. Mũndũ ũsu ekile mamine kũni kelele, kũni kelele, kũni kelele. Ĩndĩ at the last minute, akoka anenge andũ mbesa, mbesa, mbesa. Na kangũtavya kwĩ suo Betty. Ũkomete na nzaa. Na mũndũ ũsu wakona ĩngĩ mũtu wa kilo 5. Na akũtavya nĩ wanza kwanga veti 5,000. Na mũndũ ũngĩ ũkie kũkũ wanza kwanga akũĩa. Ndanakwete sasa, ũtwa kwa Ũla ũmbeteie. Ũla ũkweteie. Kwoou youth yitũ nĩ kana tũlike syamanĩ, kenda wĩthĩe twĩna kĩndũ touchable, tũtonya kwĩthĩa tũtonya kũtembea atĩ kwasya nĩ kyamanĩ kĩna na nĩngwete support kana. Nũndũ ona ethĩwa ndũkethĩa wĩna mbesa, makakwona ũtendete na ũla mũyumba ũnamanengie kĩndũ, ũkasakũa. Ĩĩ. Nenda ongela kĩndũ, Dennis. Okay, Betty, to add on that, kana asie, mbesa ti syo kĩla kĩndũ maishanĩ, na syĩthao sya kwaĩlya maisha, ũketha no wekalanga o nesanga. Na nye ndina experience nene mũno siasanĩ, but kĩla nĩnookie kũmanya ĩũlũ wa siasa, siasa syĩthaa ne two way. No wĩtha wĩna mbesa, lakini ũketha ndwĩna ground. Na ũketha ũtena mbesa, lakini ground yĩ naku. Na ĩũlũ issues sya mbesa nonaa no nzĩa katĩ wa imwe ila itũmĩawa na andũ ala mena mbesa. Ũblock wa mũika, na atongoi angĩ ala matena kyaũ, ala matena mbesa, kumĩla. Na kĩla ndonya kũtavya amũika, ketha wĩna woni, ketha wĩna agenda, na plan, ĩyumĩlye andũnĩ. Ndũkakĩe. Andũ mona kĩla ũkwenda kwĩka nĩ kĩseo, mako support. Na ti mbaka ũkalika na kyama. No ũlike wĩ independent na andũ makosakũa. Andũ oyu nĩmoĩvĩte na andũ oyu nĩmesĩ kana syama sietae maendeeo. So kĩla ndonya ũmakũlya, ketha wĩna woni, ĩyumĩlye andũnĩ, tavya andũ kĩla ũkametea, na kĩla nako, kĩla ndonya ũtavya andũ maitũ nĩ kana mekasũve kĩla ithyĩ ta amũika twĩ nakyo oyu. Masũve kĩla tũkamekĩa matũnenge mwanya wa matongoesye. Yeah. Twĩ vu kwa syama, wasya kana nĩmũlike syamanĩ, mwathi na independent mũkavalũka, lakini wasisya mũno amũika aingĩ ala mongamie independent 2022 nĩmakwatie myanya ĩsu because vaa syamanĩ. Ũnĩkwona syama sya kĩũteti ta inengaa ya mũika myanya? Okay. Twasyoka vau, tũka twĩthĩe nĩtwaania ĩkũlyo ĩsu kelĩ. Ve na mũthenya ũmwe nĩnaĩ na yũmbano ya youth, ngalĩko kĩlĩonĩ kya kwitũ, kũndũ kwĩtawa Mũtomo. Na ũnete tũna na issue tũnaneenea. Kyama kĩu nĩ kĩmwe, kĩla kĩnene, kĩla kĩsikie. Lakini kwĩtha ve na thĩna. Thĩna wĩva? Kyama kyu kĩũnenge youth tickets. Yu still wĩ vu katika kyama kĩu, kwĩthĩa yu bado wĩ confused ata. Wĩ vu lakini ticket nũtonya ũkatwa ticket. Manenga andũ ala mekalĩte vo mũno vyũ. Kũu nĩonaa kĩndũ kya mbee kwĩsiwa Betty. Ĩsyĩtwa yaku. Ĩsyĩtwa. Ĩsyĩtwa yaku na mwĩkalĩle waku. Mwĩkalĩle nũtonya kwananga ĩsyĩtwa. Ũkethĩa Betty tũmwĩtaa Betty kwa ngelekany'o, kana Mũtheu tũmwĩtaa Mũtheu. Lakini ũkwĩthĩa maũndũ ala ũkwĩka vaa kando ti mekwandamana na ĩsyĩtwa yake. Yu kwa ngelekany'o, ĩla ngwĩa youth enzangu malike syamanĩ. It is all about, wĩthĩe kwa ngelekany'o, then be independent. Na ĩla walika kyamanĩ, nĩtwamanya kana wĩ katika kyama fulani. Yu ĩkũlyo yũka vaa, no mwambata ticket. Yu nĩkyo ngũkũlasya kana syama ii nĩsinengete amũika yĩ maanya ma kũmanenga nthĩnĩ wa kũlika syamanĩ isu. Yu myanya ĩla ĩvo, Betty, nĩ kana kĩndũ kya mbee, nĩngwona kana syama imwe nitũvatĩte myanya mavinda amwe. Ijapokuwa no tũrely tũlike katika ii syamanĩ isu, nĩtũlika. Lakini bado kwĩthĩa vena ĩla ĩvinda yasa ĩkalangaa kenda wĩse ũnengwa mwanya kyaũ wa kũtwaĩ kĩvĩla kĩna. Na IEBC mena ngwatanĩo na mũvĩa wa wana youth, nĩmo manokie ũnethĩa mwaka mũthelu, manoka manakomana na iongozi sya youth. Ũnethĩa in one way nĩmamasupport. Ũnethĩa mayũlika syamanĩ, pena ĩla idea ya mũndũ nĩwĩsĩ kana paya cooperate kata. Wĩthĩe ona ethĩwa nũũngama independent, wamanya kĩndũ kya mbee. What is self personnel, we nũũngamĩte nĩwĩsĩ kana ta mũtongoi. Ta mũtongoi. Pena kũthi ta kyama na pena kũthi individually. Ũndũ brother vaa wasya. Nĩ kana sometimes, no wĩthĩe wendete na andũ, lakini wasyoka ground ĩkekata, ĩkolea. Kwoou nĩngwona kana ithuĩ tũfocusĩte in two ways. Tũthiĩnye either syama ino, tona syatũvata tickets. But ithuĩ mũndũ akũũngama independent na kwendeea. Yeah. Lakini ũkwĩtĩkana nakwa kana syama nisukumĩaa mũno kũsakũa kwa mũndũ? Syama nisukumĩaa. Na isukumĩaa ata kwa ngelekany'o? No wĩthĩe ita ngalĩko ya kwitũ kyama kĩla twĩsĩ nĩ kyama kya Wiper. Kya Mheshimiwa Kalonzo. Na kyama kyu kĩvo nĩ kyama kĩla kĩkũũ vyũ. Na ĩla ngwĩthĩa ngwasya tũlike kyamanĩ, nĩ kana wĩthĩe ĩsyĩtwa yaku nĩyeeta nesa. Ata? Nĩvo kyu wethĩa ve na mwana wongamaa kĩvĩla e independent, na ve na ũngĩ wongamaa na kyama kya Wiper. Na ndikũvitha Betty nĩ kana sua ũsu kwĩ na mũthũngũlũlo. Nĩtwonie iongozi syoka, na syoka syasya mwana ũũ nĩtũmũnengie kũno kenda wĩthĩe nĩ wa campaign. Na etie kĩvĩla kĩu. Na mwana ũsu nĩwavĩtie. Nĩkĩ? Ground yake aseũvĩtye nesa. Na ĩla wongamie mamũtea sera. But our brother e independent. Yes, ena ĩsũanĩo syo na ena ĩsilya syo ya kũtransform area ya kwitũ. Lakini nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa ndaĩ na andũ mamũkwete kw'oko, ti wa mwĩweka ndaĩtonya. Yeah. Dennis, syama sya kĩũteti nĩsinengete amũika yanya? Kĩndũ kya mbee kana mbee na kwasya kana ũtongoi umaa kũla kwĩ Ngai kwĩsĩla andũnĩ. Na syama ino sya kĩũteti no inengete amũika, lakini vona thĩna wĩvo. Nũndũ yu wenda ũlika ona a kyama, nĩ mpaka wĩthe wĩna mũndũ wa kũsukumĩsya. Ndiũlea kyama nũlika. But toi nomination, maikonenge ticket. Makakwĩa wĩ mũnini, tũnambomea mayo, etelanga next time tũkonenge. Kana makũo support mwana ũno, na avĩta, tũkovanga. Na nyie kĩla ndonya ũkũlya amũika nĩ kana maĩle ũvindĩĩsya mũno mũndũ atambĩte ũjoin kyama. Nũndũ, okay, ũkalika lakini mwendeangĩe o vau mbeenĩ, ũkaũka kwĩlila ĩtina. Na kĩla ndonya ũmũkũlya nĩ kana nyie ndonya kũmathuthya o mengĩ. Mathi ũla kwenda kũũngama athi o ta independent. Nũndũ kyama kĩnenganae kura. Kura inenganwe nĩ ene nthĩ. Nũndũ no ethĩwa na party leader onake ethĩwa na kyaũ, ethĩwa na kura ĩmwe. So, ũtongoi umaa kũla kwĩ andũ. Na ona twaĩle kũrely mũno syamanĩ. Kĩla kĩna maana nĩ tũneene na andũ na tũũthosya manifesto, namo makaamũa mo ene. Yeah. Tũke kwa Trust. Ene nthĩ kweli nũkwona, na mũno mũno twasya andũ ala makũnaa kura nĩ amwaitũ na atata kũya mĩsyĩnĩ. Nũkwona meyũmbanĩtye kwĩkĩĩa amũika na ũtongoi? Dennis. Okay. Amwe katĩ woo nĩ me ready kũnengea mũika ivĩla. Yu lakini kĩla kĩkwananga nĩ atongoi ala methĩĩtwe mevo. Nũndũ Betty mũndũ mwamũnenge amũtongoesye tamu ya mbee, mũkamũnenge mũsyoke ĩngĩ mũmũnenge ya kelĩ, asyoka ĩngĩ akosa kĩsio kĩu ta mũsyĩ wake. Yu kwĩtha ona nĩwe aĩle mbee wa asu angĩ monthe. Na ũketha athũkũmĩte ningĩ kũke thĩna. Okay, ketha athũkũmĩte, ketha nathũkũmĩte, nyie ndina thĩna nake. Mo ene nzĩ makaamũa. Yeah. Okay, Stephen. Yes. Ene nthĩ no mamwĩkĩĩe na ũtongoi, no maĩkĩĩe mũika na ũtongoi, makamanenga makasya, "Ũũ twĩ na mũĩkĩĩo, twamũnenga akeeka." Ĩĩ. Yu kĩndũ kya mbee nĩngwasya kana twĩ na ĩvuso ĩnene mũno vyũ ya kwĩthĩwa na tũtonya kũĩkĩĩka mũno. Nũndũ kwĩsĩ Betty nĩ kana ũkethĩa waminĩte mũndũ mũno, na ũkavũthanĩkya mbee na ya kelĩ na ya katatũ. Yu ona ya kana, weteele ĩngĩ ũmweteele ũmwamini. Kũu nasya ata? Ana maitũ a maitũ kũya mai, na ana kũya mai, nĩmakũnĩte kura, na ingĩ nĩnonete ona ingĩ makwĩa na ingĩ makwasya kweli Kenya ĩendete naĩ. Na back, tũsyoke ĩtina kidogo, vaa ĩla kũnena protest. Atongoi aa anene nĩmokie maia asyai maitũ na masakũwa. Na ĩla masakũiw'e vo, nĩmanokie ila syana sya ala asyai. Manaikwata syana ikathĩnw'a ningĩ inoawa. I remember of, for example, Ricky Masai. Ngũlilikana andũ aingĩ mũno kwĩ ivĩti ingĩ. Na ũisisya kwĩta kwa ngelekany'o, asyai maitũ nĩmanaminĩte atongoi aa. Lakini yu kwoou nĩ kwasya kana youth twĩ na ĩvuso nene. Nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa kana ĩla expectation ĩla mana expectia kwa atongoi aa, matongoesye ĩvinda ya mbee, na ya kelĩ, na kuma vu, o ũndũ brother asya, nĩmosie ta mũsyĩ. Na mosa ta mũsyĩ mambĩĩa kwanza ona kũtesa mpaka youth. So it is now the time to change now, now, now. Na nĩkyo ũkwona kana youth nĩtũlĩie ndeto ya kwĩwa kana we are the leaders of tomorrow. Nĩtũlĩile vyũ. Aiye, twĩasya atĩ Betty. We are the leaders of today, and if not today, it is today. Nĩsuo na nĩsuo. Ĩĩ. Vena possibility ya 2027 kwĩthĩwe na myanya mingĩ ya mũika nthĩnĩ wa mbunge sya kaunti na mbunge nene? Okay, nĩ kwasya ĩkethĩwa from the fight. Nũndũ kwa ngelekany'o, nĩ ngũsisya, pena a launching ĩnaendee katika East Africa. Na twaĩ na meeting Diani. Na meeting ĩsu twaĩ na Diani, vaya Mombasa. Yanenea about leadership katika youth. Na okay, nĩtwĩthĩte tũ fight kwondũ wa rights sitũ. Na ti ithyĩ twĩ ithyoka, mpaka wa ana ningĩ, tiw'o ningĩ. Na 2027 nĩngwona kũkethwa na myanya mingĩ mũno vyũ. Ũndũ kĩndũ kya mbee, when it is pronounced that 70% nĩ youth nĩmo aingĩ. Ĩtu nĩtũkisha tũkwatye nĩtu nĩ kura twendete na kwosa na kwosa. Na okay, IEBC tariki 8th October 2025. 20,754 were the new registered, were newly registered. The new 20,000. And this was after kusema kwamba sisi mambo na tumbo kubwa na wazee wale wamezoea tumewacha. Ni sisi sasa tunaingia kwa ground. Kwa mwanegerwa bona tukamilikana tukamithukuma. Betty. Ĩĩ. Dennis, nona vena 2027 vena possibility ya mũika kwosa myanya mĩnene, myanya serikalini sya kaunti na iyo nene? Okay, Betty, nyie ndi mwathani, lakini kĩla ndonya kwathana nĩ kana ketha kĩndũ kya mbee amũika maketĩkĩla kwĩyumĩlya na kũikosa kura, tũketha na myanya mbingĩ mũno ya mayouth ũtongoinĩ. Lakini mo maendee na kwĩkala mĩsyĩ metele matoe kura o vala maĩ, ndikwona ĩketha vo. Yeah. Nĩ myanya yĩva ya ũtongoi ũkwona mũika, ĩtonya ũnenga mũika ĩvuso nene kwosa nthĩnĩ wa serikali nene na sya kaunti, Dennis? Sorry, ndinakuwa nesa. Nĩ myanya yĩva ĩkũnenga mũika myanya mĩseo ya ũtongoi? Nĩ ngava syĩva sya myanya ya ũtongoi? Okay. Na kĩla ndonya ũkũlya mũika nĩ kana wona ũtambĩte kwĩyumĩlya wose kĩvĩla, wĩsĩ no wamba ũsũva resources ila wĩ nasyo. Because ndwĩsa kwĩtya kĩvĩla kya ũgavana ũtena nini. Kĩvĩla kya ũgavana nĩ kĩvĩla kĩnene mũno. Na kĩla ndonya kũthuthya amũika, nĩtwambĩe o vano nzĩ, na kĩvĩla kĩĩ kya kũno ground kya kũinteract na andũ. Na ĩndĩ ĩtha nĩ ũkwendanĩ kwa Ngai atũtethya, tũkamba tũmbola mbola. Yeah. So in short, wasĩtye kĩvĩla kĩĩ kya MCA nĩkyo maĩlĩte ambĩĩsya kyo. Nũndũ ward no nini mũno na no matonye kũthi ũkawona ngalĩ kana ũte nayo. Ward ona no ũkũne campaign ya door to door na ũkathyũlũlũka ũkamina. Lakini natoka kya kĩvĩla kya ũseneta, ndũsa ũthiũka county yonthe, ũsiasa door to door. Lakini mũno nĩmathuthya makaseũva ta kĩu kya MCA. Kĩu makatata, nĩnĩsĩ nesa kana aingĩ makakwata. Nũndũ kĩu require nini, kĩna maũndũ mengĩ. Yeah. Nĩ myanya yĩva ĩkũnenga amũika ĩvuso ĩseo kũlika nthĩnĩ wa ũtongoi? Okay. Kĩndũ kya mbee, Betty, nĩ kana twĩthĩĩtwe twaneena ĩũlũ wa amũika kĩũkwati woo. Na ũkethĩa Betty ũte na ĩvuso ya kwakĩla lĩu wa kĩsiko kĩmwe ũtavĩte, nĩwosaa na sya. Ũkosa ũkakĩla. Na ũũ nĩ kana kĩndũ kya mbee, ivĩla sya MCA, ivĩla sya MP, twĩvika kwa ũgavana. Ivĩla isu nĩwĩthĩaa kwa ngelekany'o. Ti yu, in my Kitui County, for example, Kitui County oyu, amũika yu, ala ngũtavya amũika. Actually, amũika yu nĩ aingĩ mũno vyũ kwanza ala makwenda ivĩla. Twambie tu nĩ wa ngavana. Nĩkĩ? Computation ĩla manasyaisye masisye kana ngavana nũkũthũkũma kana kyaũ. Nenda kũkwete kidogo kana ngũsũngĩe kũlya ĩsu. We nũmanya kana andũ aa me katika ivĩla asu anene nĩmatũmĩaa youth mũno vyũ. Ũkwĩthĩa ethĩwa mũndũ ena simũ, akũna simũ, enengwa youth nĩwe ũkwosa. Ethĩwa nĩ kũandĩka, ndesa kũkethĩa na notebook akaandĩka, andĩkwa no youth. Kwoou youth aa nĩmokie mamanya, okay, ũũ nĩw'o tũtũmĩkaa naĩ, na ũtongoi no twĩthĩe naw'o. Kwoou nĩasya kana kĩvĩla kya MCA, like in my ward, Mother ward, kĩna almost 15 Gen Zs. Na kwanza mo measya twendete kũthi, kũthi, kũthi. 15. Twoka kya MP, kĩna almost five. Andũ atano, na nĩ youth, youth isi kĩta ya mũndũ nĩ youth. Twoka ũgavana, the same, same. Kũu from the lobbies, twambatĩte. Waĩthya senators woo. Nĩnĩsĩ ũmwe ĩngĩ ũkethĩa ũkwenda ũthi vaya mbee. Na nĩonĩ kana nũndũ wĩthĩaa nĩ process ya kwana kwana. Uma MCA. Youth itũ nĩtwĩsĩ nesa kana kĩndũ kya mbee twosa MCA, ĩla ĩngĩ tũkwosa MP, tũthi ũngavana, na tũkwambata ĩũlũ. Ĩĩ. Nĩwĩthĩaa ve amwe maitĩte MCA mavalũka. Next, vandũ va kũthi vu kwa MCA, maithi kwa MP. Kana wa MP wĩvalũka wĩthi, wĩtambya wĩ ĩũlũ, wĩsonga wĩ ĩũlũ. Kweli ũũ nĩ waĩlu kwa atongoi, onetha nĩ wĩva ti mũika, na onetha nĩ wathika yĩva? Okay. Yu Betty, kĩndũ kya mbee, ũtongoi. Vena mũndũ wĩw'aa passionately kabisa kwĩw'a kwenda ũtw'ĩka mũtongoi. Lakini no bado ve neema ya ũtongoi. Ũkwĩthĩa nũkwenda, ya nũkwenda. Lakini ũla kũtonyea ndũtonyea. Yu for example, mũndũ ũnetise MCA, anavalũkw'a nĩ ward ya kwake. Mũndũ ũsu ĩndĩ nũkũthi level ya kwĩtya MP. Still akava, ĩla andũ ma mũsyĩ nĩmona nũmũvĩtye. Na nĩkyo ũkwona kana kĩndũ kya mbee historia, wĩthĩa kana mũndũ e level ya nthĩ ambata ya ĩũlũ, ambata ambatĩte. Ũu nĩ kwasya kana in one way or the other, ĩthĩaa mũndũ ũsu ekete kũtatĩthya tu. Ethĩaa ekete ũtatĩthya. Na mũndũ ningĩ vai mũndũ ethĩaa apredicted ũndũ maisha make ma ũtongoi matonya kwĩthĩa mailyĩ. Akw'a nĩkwĩa, ona mbini yũmaa ng'ombe, mpaka ĩkesa ĩtw'o na kĩlo yũmĩte na ng'ombe nĩthĩnziwe, lakini no yĩkĩtata. No yũmĩte. Kwoou yani passionately mũndũ ũsu nũkwenda ũtongoi. Lakini ũndũ ũtonyea, na akw'a ndio wĩtĩte, ĩtĩte, ĩtĩte kapi. Oka mbini mbesa syĩthela na ndakavĩta. Kwoou ndĩsotanĩla mũndũ makosa. Nĩkwĩthĩa kĩndũ kya mbee, ĩthĩaa nĩ ndia weka kũyela. Ũwe walika vau ũguo kama kwendeea na mbee Betty. No wendee. Wewe patatoneka. Ũkumĩla. Ĩĩ, nũndũ ĩthĩaa marathon, wewe no ũkumĩla. Ĩĩ. Goodness. Yeah. Na kana asie, nenda kuongelela vau nasie kana, okay, no sio, lakini amwe methaa na ĩtomo ya mana. Yu ketha nĩwaemie nĩ kano kanini, kĩu kĩnene ũkakwata. Yu Betty nũkũlya, kĩimũ kĩemie bishop, pastor wa kawaida nũtonyana nayo. Andũ methaa gifted differently. So, kĩla ndonya ũmakũlya nĩ, methe na consistency. Na mũndũ akwĩthĩsĩ kĩla akwenda. Yu lakini wambĩĩa kũma ũvuva, ndikwona ũtovoa. Ketha nĩ MCA, ũngama vau na, ũngama vau ĩtĩ kĩu kya ũ MCA. Na andũ monenge mwanya ũsu ũmathũkũma ta MCA ningĩ. Ĩtina wa myaka 5, mona wĩa waku ũnaĩ mũseo. Mako promote ningĩ makonenge o kĩu kya senator kana o MP. Yeah. Dennis, twĩminũkĩle nũndũ na masaa mathi. Nũona opposition yĩna possibility nene vyũ ya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027? Nũona vena possibility yamo kũsinda? Okay, ĩkũlyo yĩu nĩ tricky mũno, na kwosa ti laisi, na kumya ũla evo nayo ti laisi. Lakini kĩla ndonya ũkũlya opposition nĩ methe mena ĩla twĩtaa consistency. Nũndũ nĩwĩsĩ opposition makitaa kũka wiki ũmwe, makasyoka ĩngĩ makoa mwei ũmwe. Yu lakini ta wa serikali ĩla ĩvo, methaa me relevant kĩla ĩvinda. Yu ũsu nĩw'o thĩna ũla twĩ naw'o wa opposition. Yeah. Stephen, yes. Nũona opposition yĩna possibility ya kwosa 2027? Okay, yu Betty, opposition, kĩndũ kya mbee, vena sera kana mavinda maingĩ nĩwĩthĩaa kana kĩndũ kya mbee, mũndũ ũla wĩvo, no ĩthĩ pena nũ convince andũ amwe, okay, ena group ĩmwe ngalĩko ya kwake. Na opposition may fight what is being done. Na ĩla the ruling party ĩla ĩendee, ĩna maũndũ ala na project ila siendee. Nĩngwasya kana opposition ĩkethĩa na hard time. Nĩkĩ? The ruling party ĩna ũndũ ĩkĩte. Na ĩna ũndũ yambĩĩte. No ta kwĩsũka ngelekany'o kambĩta ngwĩkie mambo yaku foundation, na nakwĩkĩa yambatango kidogo ĩtavikĩte ndelesyani. Ũkĩwa nĩ mũndũ ũnĩfukuze. Yet, strategic ya mambo ũsu ndũkũũngamaa. Vai mũndũ nĩsĩ ũndũ ithi. Kũu nĩngwasya kana kĩndũ kya mbee, opposition. Not unless nĩmatũ prove wrong na makete. Yu kwa ngelekany'o mele kwĩthĩa itũne nyuma ya iti. Ithyĩ ta opposition, tũoforceane kwĩsa kwĩthĩa twĩkĩtwo na tũkĩko. But ameraya, kana measya twĩkĩtwo, ala masya twĩkĩtwo. But opposition maethaa na power ya ũthũkũma, methaa mesyaisye ũthũkũmi wa serikali. Okay, nĩmo methaa mesyaisye ũthũkũmi wa serikali. Lakini nĩenda kũkwĩa kana, Betty, kĩndũ kĩla ngũtuma ngũkwĩa kana kĩndũ kya mbee nĩmatonya kwĩthĩa na hard time nĩ kana some parts of the opposition nĩwĩthĩaa nĩmasembie makela ngalĩko ĩva, ngalĩko ĩ. Na kĩndũ kyu kĩũtũnenge ĩsithe ya kana opposition maina power. Nĩkĩ? Twĩ atatũ twĩlĩ, na ũmwe asemba alika vaya. Na alika vau akwambĩa fight the other side. Kũu nĩngwona kana not unless nĩmoka na strategy kali mũno vyũ. Na ambapo nayo ndikũmyona ũndũ kĩndũ kya mbee. Kĩndũ kya mbee ta opposition, ala opposition, ngalĩko ya opposition. Vena strategy twele kwĩthĩa twĩ nayo kwa ngelekany'o tũkasya atĩ andũ aa nĩ sawa nĩmakwasya mathũkũmĩte mwene nthĩ. Na ithyĩ tũkwenda kwasya atĩ twenda kwete mĩtalatala mĩna, mĩna ta mĩna. Kĩndũ kya mbee, tũkandĩkĩthye andũ, andũ mayandĩkĩthye ta akũni ma kura, na mũndũ ũla wĩ taoni akabadilisha kura syake ĩketawe na Ũkamba kũla kwĩna maendeeo make. Lakini itwasya kana kĩndũ kya mbee tũkavika mbalotini na tũithi tũmondoe vo. Vele kwĩthĩa ta opposition me ngalĩko ya kwasya twĩka ona ũna tikenda twĩthĩe nĩtwakwata kura mbingĩ. So that's why ngũkwĩa kana vatona kwĩthĩa vena ĩvinda yũmũ nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa vatona kwĩthĩa vena itumi ila itikwona itonya kũchangia mũno vyũ valũkũ. Asante. Nũndũ nona masaa mathela, ndeto syaku sya mũthya, Dennis Mulwa. Okay, nenda kwosa mwanya ũũ nĩkethie andũ makwa ma Kĩvou ward na Akamba monthe me vala maĩ. Na ngũmea nĩtwendei no kwatĩanĩa, tũkwate amũika kw'oko, nũndũ Akamba vala mwesĩla, novo twesĩlaa, na twĩ na mavata menyu ngoonĩ. Na kĩngĩ tũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa wendo ũla mwĩthĩĩte mũũtony'a ĩla tooka kũu ground. Na tũmwĩa kana wendo ũsu mwĩthĩĩte mũũtony'a, kĩu no kĩonjo. Wendo wa w'o mũkatony'a 2027, na mwatony'a wendo ũsu mbaitũ, tũkatembea nenyu kĩla ĩvinda. Nĩ mũvea. Stephen. Ya, nakwa kwa mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi TV, kĩndũ kya mbee nĩtũnga ngwea kwa host witũ Betty na management ya Mũtongoi TV kwondũ wa kũtũ host ta twĩ youth. Na ngwasya kana kĩndũ kya mbee, ĩsu nĩ ĩpisi ĩseo na ĩvinda ĩseo ya kwona TV ĩla ĩkwenda ũvalue nthĩnĩ wa mũika. Actually, nũndũ andũ aingĩ nĩmakwĩthĩa makwona kĩla kyendeea katika Atongoi TV, nĩmakwona ũneeni wa youth memanya kweli andũ aa na andũ mũtongoi mambĩĩe na nĩmendete vaasa. Kũu nĩkũlasya wĩse kwĩthĩa Akenya vala twĩ onthe twavika, ethĩwa nĩtũkwenda change, change kĩ mũvukonĩ kwaku na wĩ nakyo ngoonĩ. Ata? Enda ũregister osa kura yaku. Ĩvinda yavika ũkũna kura, umya uamuzi waku kuma vala wĩ, ũplay your part, ũtekwasya, ndiũkũna kura. Andũ maitũ ma Kenya na youth yonthe vala yavika, kĩla mũndũ onthe vala wavika, sana sana youth nĩmea, twose kura, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwabadilisha Kenya yitũ. Ndikethya ward ya nyie ya Muthaa na wa Kitui County. Nĩmakethya mũno vyũ, ward ya Muthaa, Kiimani sub location, Mathima location, nĩmakethya monthe vyũ. Na ngũmea kana youth mose kura, kwosa kura nĩkw'o kũtonya kũtumya thĩnanĩ ũũ twĩ. Na ngwasya nĩ mũvea, nĩtwew'a actually nyie takwa nĩneew'a mũyo vyũ nĩ vaa Mũtongoi TV. Na ĩngĩ na ĩngĩ nĩngwĩthĩa ngwenda kũka vano ngwenda wĩthĩe nĩtwathĩana maũndũ maingĩ. Asante sana. Asante. Ĩvinda yatwala ngamwĩtwa ĩngĩ mwende ũneenany'a na amũika maitũ na mũno ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũatĩana naitũ. We nũkwona mũika ũyosa myanya ya ũtongoi 2027? Ĩĩ kana aiee? Ĩsu nĩ ĩkũlyo ngũũtia nayo wĩthiane na ũyĩsũngĩa we mwene na ũyĩka uamuzi waku vae 2027 ũsakũe na kĩlĩko. Ũteũsakũa ũisisya mbesa kana ũteũsisya syama. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla.